Azul fell-awen. Asayes n imarirn ikka dax agrisu-ya s imiqir d imarirn imaynutn. Ass-ad nlla ɣ uduwar n Tadmant ɣ tqbilt n Ayt Ilugan ɣ tsggiwin n Wactukn d Ayt Baha. Ilin didnx sin imarirn yaḍnin ɣiklli tẓerram, rrais Ḥmad Buwanas d rrais Muḥu Ɛabd, ntni a igan inbgiwn n usayes n imarirn ɣassad. Iḍfurat didnx. Rrais Ḥmad Buwanas Awzal, amarir n uduwar n Tdemmant ɣ tqbilt n Ayt Ilugan, illan ɣ tmnaḍt n Wactukn Ayt Baha. Amarir n iwaliwn d ujmak, tinml n tguri d wammakn. Nekki ar ttmaɣ uran zik lli Muḥa Lɛerbi immut ɣid. Ar neggan ḥ unrar, ukan ar nettili nekkni d waḍan, sinitna. Waḥd lxaṣ, nzid ar lehḍer. Amma amarg netta kan kayga. Inna ka tamarg ur teḥtaj i talluḥt, ur tif lkutub ad aqran medden. Inna ḥti ṣṣut Rebbi ka ḥettili. Rrais Muḥu Ɛabd, yan sɣ imarirn issimɣrn tussna d tmyurin ɣ tsggiwin-ad, sul ukan idder ɣ ikettayn n ussan n tẓuri. Ad nteddu s lehḍert. Inna tella, ad kagzna ur xutur nḥeggis nferrej. Ur telli tilivizyu, ur illi rradyu, nack d nsala sul lecɣal. Ad hedreɣ nekki ɣir lbihti. Hedreɣ di Salaḥ Rmiḥ. D ṭṭaher, ṭṭaher n Tgrar, nɣil n Lɣreb. Tigar wala tga lhad mriḍa. Wala nekki s lehḍert, lhad mriḍa, xlaṣ, lhad mriḍa. Wa ɣila zag ma msun nsfawa. Nsibɛi. Wala nni lehḍert nḥemmel tsiḥt la ɣir s nzu. Ɣir, ɣir. Gr imudal d tregwin aɣ d-ittagm umarir iswingimn-ns, ar tn-igerru igr-itn ɣ uẓellay n tguri bac ad issaweḍ tabrat-ns. A wana igan argaz iṭṭafn lɛaql. A wana igan argaz iṭṭafn lɛaql. Wa d iyi-d-fasrin azzan imkiluln. Ad iyi-d-fasrin azzan imkiluln. Wa zud ikzin ay igan leḥruf-ns. Wa zud ikzin ay igan leḥruf-ns. Wa ṣṣifat n ublebbuz ay isserwasn. Wa ṣṣifat n ublebbuz ay isserwasn. Ɣas lliḥ di zuy d igillin s ikaln. Ɣas lliḥ di zuy d igillin s ikaln. Ad ukan iṣṣafḍ Rebbi s lmut-ns. Ad ukan iṣṣafḍ Rebbi s lmut-ns. Ini d uckiḥ ad tmeḍliḥ ikzin ayg. Ini d uckiḥ ad tmeḍliḥ ikzin ayg. Niɣ d at nluḥ igaḥ imuslimen. Awal it-yurun igaḥ imuslimen. Illa kan ɣ lɣerḍ zud lama yitayg. Maqqar kan ittidu ssinfn-t medden. Igi terja ɣer Rebbi lli tt-iḥelqen. Ɛasi qbala taẓallit kafatn. Maqqar akk ur isgal dalar kan-nnes. Illa zud uxsin iḥgad dan azgan medden wa zgak tḥelggamat sulafḥ. Maqqar nsɣa wayaḍ ur aḥ-trwasen. Illa ka zergar tleddiḥ agwani ḥussut lwid n tmaẓayaḥ immuten. Zud uxsin iḥgad dan azgan medden. Wa zgak tḥelggamat sulafḥ. Maqqar nsɣa wayaḍ ur aḥ-trwasen. Azgar tleddiḥ lggamat tayaḥ issutl, wala deg tmaẓayaḥ immuten. Kaygat asayes dars timyurin-ns, bac ad iɣli ujmak tili taḍfi, yawi ugdud tayafut. Kili tardis n tehḍar ḥzem-dna, d rrais Ḥmad ula rrais Muḥ. Yak tessent. Nekk ar tehḍar ḥaqqa iḥsallun. Ar nteddu, ar ntehḍar nekkni ɣila da. Rrais Ḥmad ar d-ittekka i tesga, d Muḥ ar d-ittekka i tesga. Acku rrways drus n ɣkuzan. Lmudda lli iga bihti rrais, d rrais Ḥmad ad ɣkuzan, itnḍam rrais Ḥmad ad waz ɣila. Acku iḥur illi rrais ɣila, ur akk ra k-ihḍer bihti, beɛd iḥur illi rrais ma d-ittwajam. Yak tessent. Ɛad s Bifer, Bifer illan ḥizmil. Bifer. Ntta d bih, ntta d tqqayn ar k-iḥiffu lḥal, lhḍrt, ad nḍem. Ar k-iḥiffu lḥal. Ur akk bahra ntmiqqir nekk d Rrays Ḥmad, ur akk bahra ntmiqqir. Urju, tskrisan maqara Ḥufrag ɣid, Ḥufrag. Ihter gis ntta d Rrays Ibrahim n Ayzika. Ukud is htraḥ nekki, ukud is htraḥ Rrays Ibrahim n Ayzika. Busɛid ad ihter Ḥufrag. Awa, sxirnit gis awal, ad tɛiben gratsen. Rrays Ḥmad ifulki ur ihric, ar ittwajab, ar ukan ittwajab. Ifu yisul nekki hati ur bahra snkatabɛaḥ, kelli isker Rebbi. Lwijab, ur as bahra ssineḥ. Sa ka tsellakḥ. Ukan inna ur illi yan, ar gis inna ḥlan ay dzadza skusḥ. Ar tiwsirn imarirn, ar tidras tguri, manik s rad sun urtan lliɣ tqqur trgwa. Wala tnagum a tɛawn ttaqafa, luzir tlla wad lli nttaqafa ḥ ugazir. Ixṣṣa ad tɛawn mddn-a, hwwi zɣ ilgan n rrways iqdimen, git tbṣṣrn beɛda huwa llwl. Ad ur sul sfawn, llah ɣalb. La l'entrise, la kra ma fell-asn ikcmn ur illi bla mulana. Tarwa-nsn lli ttɛtaqn s kra imik. Xka zɣ ila iga lxir. Nmṣafaḍ d imarirn n Ayt Ilugan, nddu s tsggiwin n Bigra, bac ad nmiqqir d sin imarirn sɣ tqbilt n Idawgaran, Rrays Ibrahim d Rrays Jamɛ. Ccɛr nekk ar skarɣ uga-inu. Nekki lweqt-nna d iḍr ccɣel-an uga-inu, ar t-skarḥ, ar t-ttaraḥ, ar t-ttḥsuḥ, ar t-ttiniḥ. Ukan rrways inna ḥellan, ɣikan ar did-sen tmunḥ, ar yaqran, llan wid yaqranin, illa wid nlek maḥmun ḥdid-sen. Ɣikan ka itgga ccɣel-an. Ɣ kra n tsggiwin, illa umarir ismunan gr ujmak d umarg d tmedyazt. Iwa bismillah, ad daḥ nasti tasarut, a sis rẓmeḥ lbiban kullu win lxir. Rebbi ɛawen agellid, naḥ tnṣrt arraw-nsn, ṭṭana iḍufn taddart tura tamment-ns, iḍuf agli f tuẓẓumt-ns ad tnturic. Iḍuf leɛzib nk iḍuf win unikkin i tmra dur d nttara daḥ kull ass i waman. Rebbi ɛawen agellid, naḥ tnṣrt arraw-ns, 20 febrayr rad ak fell-asn sawl ḥiffu ɣ ugma ccabab ur sul issnt lyat. Lḥaqq-ns asas iggiln ar tnit lkmn rmin leɛdur n wid ay ḥukan ittakrn. Illa ma icibn ḥiggi lkursi ya laṭif ur ira tsal iffuɣ ar k-iḥukan immut. Ana wanna tamazirt akk-nt ixellun accin aydan igigiln ula lmsakin. Rebbi ɛawen agellid, naḥ tnṣrt arraw-ns, inna yawen ugellid ay icleḥ ferḥat. Tamaziɣt ay ssmɣur ḥuf llawa wala tili ḥliḍar agin tawali kuyan. Wanna turirin idduskren aḥelmirat ad as-nskr ṭiyaḍ ar sul ntnḥikim. Iḥiga kra lqad issufin i tawal wanna fi ṣṣḥa lekdub ar tikkat ukuray. Nekki ṣṣaḥt ur ad tawgi ḥwali yittinnan wali mutnni ḥadan ḥuriran awal irar iẓri s mnid-ns ad tur ntannay. Rebbi ɛawen agellid, naḥ tnṣrt arraw-ns, nṭṭaf lemriḥ tmazirt yunna kullu susan innin sul lɣerb isfa waḥal ccerq. Awali d slḥit taggan ḥuf llan unnik ur akk iɣli f Rebbi ad as-kikkis as-llum. Iɣaman bedda ḥuzur mara ssulntln. Ad tesɛuḍ murṣla ad ak fell-asn sawl ḥinna yawen ugellid ad sellam i wawal iga ddustur ḍidd n yan aḥ ittakrn ur ayan sul isiggiln rrecwa s ufus. Ass-nna tɣwin rrad as-yili ḥasafar ur illi bra iddu dar tilas n wakal. Aggis iẓri ṭul lɛemr mqar ur immut. Ɣikanna igaln jazan yan aḥ ittakrn. Iḥekka kraḥ ṭṭrbit laluf wussan ass-nna nciḍ nzud iḥsul ur ittiyar. Ar ttawsn imarirn ɣ imussutn n tussna ittilin ɣ tmnaḍin. Smkan ad tmyissin d inaẓurn d imsggarn, ssimɣurn tussna-nsn. Nekni ɣ tmazirt Uwactukn ntwayessan s ujmak, ar gis ttilin imarirn, ar skarn tanḍamt f tugt n lmawaḍiɛ, ar ttekkan isuyas, amarg-nsn ar itɛjab agdud amaziɣ, acku ar yakka lmeɛna, ar t akk ḥessun medden, irgazen wala timɣarin. Ad d-nebder matalan yan ɣ rrways iqburen, lli igan rrays Lḥusayn Janṭi, iga ɣ ccuɛara meqqurnin ɣ teqbilt Imziln, Ctuka Ayt Baha. D ccaɛir imnḥi meqquren, ad t-igan d rrays Sɛid Actuk, d rrays Brahim Actuk, a tn iwala Ṛebbi s ṛṛḥemt, d Lḥesn Aẓerwal. D tugt n ṛṛwayes wala tirwaysin yaḍnin lli yakk yadlli ur nssin, nẓra tn ɣassad ɣ lmeɛriḍ lli inḍḍem, lli iskr ṛṛays Brahim Amentag ɣ Biyugra Ḥectuka Ayt Baha. Amar nekki ar tt-skarɣ mn 85. Nekki d ṛṛays Brahim nani d ayt tmazirt. Iḥ tlla kra n tmussut ar sis nfettu. Ar ntgiwir ḥ darnɣ ɣar lmaḥal. Nfjjij d imddukkal-nneḥ. Ṣafi ar nzray luqt, nskr lxir-ad ɣar lhiwaya. Lḥurma-nnek a Ṛebbi ziyyin awal a yimim. Inna ḥ llan leḥbab-nneḥ willi aḥ iran. Ur neffuɣ f imurig ur ta nusi lutar. Aɣarib la yaḥ Ṛebbi imik ɛqel-nneḥ. Lḥurma-nnem a yimmi barek-iyi-t a yimim. Ur teksuḍ tamenzug nfel tawuri-nneḥ. Ur ncar di leḥbab ur ta neqqwa ilman. Acku ssneḥ nit lbab-ns isran nit rmin. Ar tedda lhawa zemzi isuyas rṣanin. Ilin medden s nniḍam tili ta laman. Ṛebbi badla ta zemzi krka fell aḥaḍar. Agar iseggasen mḥadan kasul ya laṭif. Ikemmel wali n temẓin nessus lxencat. Nessus afra wuẓut n urahi lkemman. Iḥyud nṣbaḥ nga bikun ya fellaḥ. Amaran diḥ asid asul sis nekki suqqaḥ. Kemmel ḥ tihra illi darnḥ iswan imik. Agurn d tilli cibnin is akattarnt. Afunas ur jjud iqqen imi nsḥ lmaḥal. Ur yad necca tamud ittammalak aḥelli. Iɣ tlla tamunt gr imarirn ar tili tyafut, d yan isflidn ar issattuy tussna-ns. Ṛṛays Brahim iga udarnḥ, iga ǧǧar, ng lfamila. Nekk nna iffɣen s umarg n tariq wa irribab, akk yadli mn 1990. Tekka imussut, nḥna mwaḍiɛ, dar lfamila, wa nna iḥubban ɣar. Ura kullu da nteffeɣ sa, acku ɣar ar ntcaq grat-nneḥ. Ar unck-ad aselkem timmad n usayes n imarirn, ad daɣ nmiqqir taklit yaḍnin d umarir yaḍnin. Azul fell-awen.